Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Течи минь кода свал эрзянь ТВ лисинек. Но минь Сантяй марто аволь пек кенярдтанок. Минек прявтнэ мерсть берянсто ветятадо передачанть, и течи минек од ветицянок Таня Макшановань. Минек Сантяй течи советуемс нолдамс лия ломанть икелев. Ну те ракамонь тев, бути видестэ беремс. Минь аштетяно эрзянь лисьмапрясо, аштетяно од скульптуратнень керсевкстнэнь ютксо. Ну, мон пек ламо кортан, лиятненьдяк максан кортан. Шумбрачи вечкевиксэ, течи топодсь ниле иеть, кода васенцеде лиссь эфирс Эрзянь ТВ сестэ минь учеватынь Сантяй марто, што пиже эйкакшокс, пиже цёракс тесэ симик васенце эсник а покш видеокуля. Ютась ниле иеть, минь таго тесэ кенярдтано весе эрзянь ломантнень, конатне састь весе эрзянь од ломантнень. Эряви меремс, иестэ иес фестивалесь кассь, кепететсь. Минь кода и свал, сакшнынек тей ды нейгак карматано сакшномо. Сакшныть тезэнь ламо инжеть ды сынст ютксо Таня Макшанова мазый эрзянь тейтересь. Шумбрат, Таня! Шумбрат, Саша! Шумбрат уледе, ялгат! Мон тесэ вансынь теде, пек тень вечкевсь, эрьва иестэ карман сакшномо. Таня, ван течи минек студиясо истямо пек паро ёнкс, пек паро тев юты. Ёвтыка, кода тонь течи ёжот, кодамо ёжо марто тон сыть те фестивальс? Монь ёжо марямо, пек сэрей течи. Пек парсте прям марян. Кеняркс, кецнема. Таня, кода тон арсят? Мельспаросо тесэ весе юты, кода тон арсят? Ламо паряк эрявсь седяк теемс, кортамс? Мельспаросо тесэ юты весемесь. Те неяви, маштадо Кишти, морыть, кортыть эйкакш марто. Эсень тесэ морот а гайгить, эрзянь морот пек паро. Минь кенярдтано мекс течи. Куромнек истямо вадря таркасо ды кемтяно те таркась карми алкуксонь истямо паро таркакс, косо эрзятне свал кармить пурнамо, ульнеме, морамо, киштеме ды оймсеме. Мезе кенярдовты тесэ ламо вишка эйкакшт. Седе ламо эрьва иестэ сакшновольть. Мекс мон кувать чатьмонян, бути лия ломантнень пандыть кортамонь кис, монень прявтось панды чатьмонемань кис. Мейле ламо кортат. Ну, таго ракетано ламодо. Тесэ эрьва иестэ касы те фестивалесь, теить од керсевкст. И паряк минь зярдо передачань прядсынек, аламодо минек алкуксонь операторнок невтнесызь од композициятнень Несмеян Васильев, Кузьма Алексеев ды Алена Арзамасова. Операторов лемезэ Ялгат, минь кенярдтано, мекс минь тяно и свал карматано сакшномо те и улеме паро эрзянь тейтерть марто, эрзянь цёранть марто и вечкеме эсь тиринь келенть. Покш шумбрачи весень ёвтатано, тонтень ёвта Сантяй. Мон ёвтан Козикань туртов, конатась кудосо ашти и ёмавтызе мирдензэ. Мон тесан. Монгак кудораськем туртов ёвтан шумбрань парочи и весенень. Мон ёвтан шумбрачи аванень, тетянень, вечкевикс тейтернень, Догонь-Лизанень ды весе эрзятненень, конатне эрить Обранонь масторсо. Кемтяно, пуромтано тезэнь и карматано свал сакшномо ялгат. Ванодо Эрзянь ТВ, уледе тесэ, каяныльцы пек паро. Вастневи девейксэ пурнаводо кортнеде эрзякс, севеде эрзянь паро тев. Вастомас. Вастомас, ялгат.